Beginilah cara suara-suara terkenal di film dibuat. Saat kamu mendengar suara orang berjalan di salju, sebenarnya itu bukan suara salju sungguhan. Sebagai gantinya, mereka membuatnya dengan cara menginjak garam dan meremas kantong di permukaan yang sama. Mereka bahkan bisa menirukan suara tulang yang patah dengan sempurna hanya dengan mematahkan sebatang seledri. Dan di film zombie, cara mereka membuat suara zombie juga cukup aneh. Mereka punya seseorang yang berdandan seperti zombie, menggigit tomat untuk menghasilkan suara gigitan, dan juga membuat suara geraman aneh hanya dengan mulutnya. Kalau dilihat, dia benar-benar terlihat seperti zombie.